Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Кӑҫал Раҫҫейре сакӑр уйӑхра 1 миллион та 300 пине яхӑн пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавна май ҫӗршывра ача сачӗсен шутне те пысӑклатмалла. Тӗллеве пурнӑҫламашкӑн пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине паян Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоконференцире каларӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Видеоконференцие уҫнӑ май Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шкул ҫулне ҫитмен кашни ачана садикпе тивӗҫтересси, вӗсем сывӑ, патвар тата телейлӗ ӳсчӗр тесе тӑрӑшасси вырӑнти влаҫсен тӗп тӗллевӗ пулмаллине каларӗ. Федераци бюджетӗнчен ача сачӗсем тума уйӑрнӑ хушма укҫа 50 миллиард тенкӗ шанӑҫа тӳрре кӑларнине, унпа Раҫҫейри чылай субъект тӗллевлӗ усӑ курнине палӑртрӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Пирӗн 3 ҫултан аслӑрах ачасем 98 проценчӗ ача сачӗсене ҫӳрет. Ҫулталӑк вӗҫне вара пӗтӗмпех пурте пӗтӗмпех 100 процентранах вӗсем ача сачӗсене ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кӑҫал эпир 11 ҫӗнӗ ача сачӗ хута яратпӑр. Хальлӗхе 3 ача сачӗ хута кайнӑ ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле вара тата 8 ача сачӗ хута каймалла. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗрен тунӑ ача сачӗсем вӗсем питӗ хитре, капмар, унта хальхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен пӗтӗм-пӗтӗм кирлӗ условисем. 2016 ҫул валли вара эпир хамӑр республикӑра ҫулталӑк ҫурӑран та ытларах аслӑрах ачасене пӗтӗмпех ача сачӗсемпе тивӗҫтересшӗн. Раҫҫей хӑйӗн шайӗнче 2016 ҫул валли 3 ҫултан аслӑраххисене анчах тӗллев лартать пулсассӑн, эпир вара кӑштах маларах каясшӑн. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре виҫҫӗрен пуҫласа 7 ҫулчченхи 5 миллион ҫурӑ ача садике ҫӳрет. Анчах та 500 пине яхӑн шӑпӑрлан черетре тӑрать. Ҫак тӗрӗсмарлӑх 2016 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пулмалла маррине асӑнчӗ Дмитрий Медведев. Йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе кӑҫал чылай ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенче 220 пин ача вырӑн тупнӑ. Дмитрий Анатольевич пилӗк регионта черет ыйтӑвӗ пачах пулманнине асӑнчӗ. Ытти субъектсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине, Мускав, Владимир облаҫӗсенчи лару-тӑру уйрӑмах йывӑррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦ ҫур хулана ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерет. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта унти оборудовани туллин ӗҫлӗ-и-ха? Йывӑрлӑхсем тата саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук-и? Ҫакна пӗлме Ростехнадзор тӗрӗслеве тухрӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫывхарсан вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗн тата коммуналлӑ хуҫалӑхӗн тытӑмӗсенчи организацисенче Ростехнадзор ҫакӑн пек тӗрӗслевсем час-часах ирттерет. Ӑна ӑнсӑртран авариллӗ лару-тӑрӑва лекмелле ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Чи малтанах тӗрӗслев иккӗмӗш ТЭЦри тӗп щитӗнче иртрӗ. Кунта талӑк тӑршшӗпех постра станци инженерӗ дежурствӑра тӑрать. Унӑн предприятире сиксе тухакан ыйтусене кӗске вӑхӑт хушшинче пурнӑҫламалла. Иккӗмӗш ТЭЦри оборудовани мӗнле ӗҫленине инженер тӗрӗслет. Тӗслӗхрен, частота, электричество токӗнче миҫе вольт тата ку е вӑл хатӗр мӗнле хӑватпа ӗҫлени манометрсем ҫинче паллӑ. Малаллахи тӗрӗслев хурансем ӗҫлекен вырӑнта иртрӗ. Хурансене атмосфера пусӑмӗнчен те пысӑкрах пӑс кирлӗ. Вӑл пӑрӑхсенчен килекен шывран пулать. Пӑсӗ вара мазут ҫуннӑ чухнехи ӑшӑран пулать. Малалла шыв пӑсӗ пусӑмпа турбинӑна кӗрсе ӑна ҫаврӑнма пулӑшать. Ҫакӑнтан ӗнтӗ ҫуртсене ӑшӑ каять. Сывлӑш температури пысӑк тата шавлӑ пулнӑран хурансен турбина цехӗнче вара чылай вӑхӑт тӑма йывӑр. Ҫавӑнпа кунти оборудованисене тӗрӗслеме инженерсем хушшинче ятарлӑ график йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех тӗрӗслев машинистсем ларакан щитра иртрӗ. Ку енче котелсем лараҫҫӗ, ман вӑн турбина лежать ӗнтӗ. Ку пар парать пире, эпир уже ӑшӑ та паратпӑр, электроэнерги те тӑватпӑр. Ну и хулана та ӑшӑ паратпӑр. Ростехнадзорӑн Атӑлҫи округӗнчи тӗп инспекторӗ Андрей Жданов каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра тӗрӗслев ӗҫӗ ирттернӗ чухне чӑрмавсем сиксе тухман. Кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Ӗҫ вырӑнне ҫӗнӗ ҫынсем килсен йӑнӑшсем тухкалани те сахал мар пулкаланӑ. Ку е вӑл оборудовани тӗрӗс мар ӗҫлесе кайнӑ. Предприятинче ӗҫлекенсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Апла пулин ҫакӑнпа ҫеҫ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакӑн йышши тӗрӗслевсем малалла та пулӗҫ терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Пифагор, Фалес теоремисене, Ньютон саккунне вӗрентсе ку ачасене тӗлӗнтерейместӗн. Вӗсем хӑйсен ӑс-тӑнӗпе ҫитӗннисенчен те ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑна-киле кашни шкултах роботсем пулӗҫ. Ҫав тӗллевпе иртнӗ ҫул шкулсенче ҫамрӑк инженерсемпе техниксен класӗсене уҫнӑ. Ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫланнине Регина Кубайкина тишкерчӗ. Святослав Дмитриев Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухать. Пӗлӳ ҫуртне вӑл хаваспах ҫӳрет. Уроксем вӗҫленсен те килне васкамасть. Тантӑшӗсен умӗнче мӑнаҫланмалли теттене хӑех хатӗрленӗ. Ӑна эрнерех ӑсталанӑ. Ӑслӑ робот тӗссене уйӑрать. Анчах та кашни хусканӑва ҫыхӑнтаракан тытӑм пулманни пуянлӑха ура хурать-ха. Хальхи йышши хӑватлӑ техника хатӗрӗсемсӗр ӗҫ тухмасть. Ҫутӑ датчикӗ, микрофон йӑлтах пур. Арҫын ачана чуна йӑпатмалӑх ҫителӗклӗ. Робот техникин класӗ тӑваттӑмӗш лицейра пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Ачасем ҫав уроксене черет тӑрсах ҫырӑннӑ. Вӗсем ӑсталанӑ ӗҫсем тӗрлӗ конкурса ҫӗнтернӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти ҫамрӑк техниксем хӳтӗленме пултаракан тимӗр паттӑра пуҫтарнӑ. Ун умне ультрасаслӑ датчик вырнаҫтарнӑ. Ӑна пӳрнепе хыҫран тытни те ҫителӗклӗ. Техникӑн чӗри питӗ сисӗмлӗ, пӑтӑрмахсене тӳрех асӑрхать. Робот техникине вӗрентекен ӑслӑлӑхсем проектӑн чечекӗ ҫеҫ-ха. Ҫимӗҫӗсем Чӑваш Енри инженер класӗсем уҫӑлсан пиҫсе ҫитмелле. Унта шӑпӑрлансем аслӑ шкулти пуҫламӑш программине шӗкӗлчӗҫ. Вӗсене молекула физики, аслӑ математика хӑратмасть. Ҫавӑнпа шкул саккинчен Шупашкарти электромеханика колледжӗнче машиностроени, радиоэлектроника, шутав техникин ӑслӑлӑхӗсемпе туслашаҫҫӗ. Республикӑра икӗ ҫулта 120 ытла инженер класӗсем уҫӑлнӑ. Вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ачасем физика, хими, биологи, информатика предмечӗсене суйлани курӑнать. Проект йӗркелӳҫисем чӑваш инженерӗсем пуласлӑхра хӑйсен ӗҫӗпе республикӑна мала кӑларассишӗн ҫанӑ тавӑрса тӑрӑшасса шанаҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Романов династийӗнчи пӗрремӗш Раҫҫей патшин кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарӑн тесе шутлакан вырӑнта археологи шыравӗсем малалла пыраҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ япаласем тупӑннӑ. Халӗ геологсем Шупашкар историне тӳрремӗн сӑнлакан вырӑна тӗпчеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗр тарӑнӑшне, ун пулӑхлӑхне сӑнаса аяларах та аяларах чаваҫҫӗ. Бетон саркофагӗ айне юлнӑ вилтӑприне уҫсан археологсем тӗлӗннӗ. Ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӗрарӑмсем мӑнастирӗн кирпӗч стени айӗнчи тӑпран тӗрлӗ сийне тупнӑ. Малтанласа вӑл ӑсчахсене илӗртмен. Геологсем тимлӗ тишкерсен ҫеҫ ҫак тӑпра Шупашкарӑн историне ҫӗнӗ сӗм кӗртме пултарасса ҫирӗплетеҫҫӗ. Чулсене пула кунти ҫӗр 400 ҫул каялла хытса ларнӑ теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре кун пек хӑйне евӗрлӗ урӑх ниҫта та тупаймастӑн. Ытларах чухне экспертизӑна шыв-шура, ҫут ҫанталӑкӑн ытти аркатуллӑ пулӑмне пула юхӑннӑ тӑпрана илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемпе тӗпчев ирттерме кансӗр. Ӑна ӑсчахсем иккӗмӗшле материал пек палӑртаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем мӑнастирӗ патӗнчи тӑпран историйӗ пуян. Анчах ӑна тӗпчеме ятарлӑ хатӗрсем кирлӗ. Ҫавӑнпа кунта пӗччен ӗҫ тухмасть, ушкӑнпа тар тӑкма тивет. Нет, длинным рычагом. Сейчас нужно человека. Оставь вообще нам. Чавнӑ тӑпрана хальлӗхе геологсем тӗпчеҫҫӗ. 16-мӗш ӗмӗрте кунта юманлӑх кашланнӑ. Тӗпчевҫӗсем пӗтӗмлетӳ хыҫҫӑн ҫак тӑрӑхра темиҫе ӗмӗр каялла мӗн ӳснине туллин уҫӑмлатма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика. Октябрӗн 21-мӗшӗччен республикӑн тӗп хулинче 14 пине яхӑн йывӑҫ-тӗм лартма палӑртнӑ. Иван Яковлевпа Мир проспекчӗсем хӗресленнӗ тӗлте вырнаҫнӑ журналистсен скверӗнче тинтерех икҫӗр тӗм лартса хӑварчӗҫ. Скверӑн ешӗл лаптӑкне татах та ытларах ӳстерес тесе пичет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ хаҫат-журналта тӑрӑшакансем пысӑк кӑмӑлпах алла кӗреҫе тытса йывӑҫ лартма тухрӗҫ. Аслӑ шкулсенче вӗсене урӑх професси вӗрентнӗ пулсан та йывӑҫ лартма пӗлеҫҫех хайхискерсем. Кунта нумай пӗлме кирлӗ мар, аллисемпе урисем хӑйсемех тӑваҫҫӗ, куҫӗсем савӑнаҫҫӗ, теҫҫӗ пичетпе калем ӑстисем. Тем самантран хайхискерсем Спирейӑпа Хӗрлӗ Паланӑн икҫӗр тӗмне ҫӗре чава-чава лартрӗҫ. Журналистсен скверне 2008-мӗш ҫулта кӑна никӗсленӗ-ха. Анчах кашни ҫул иртмессерен ун сӑн-сӑпачӗ илемленсех пырать. Пилӗк ҫул хушшинче кунта тӗрлӗ тӗслӗ ӳсен-тӑран лартнӑсӑр пуҫне ятарлӑ канмалли вырӑнсем те тунӑ. Паллах, ку хула администрацийӗпе журналистсем тӑрӑшнипе пулнӑ пӗтӗмпех. Калӑпӑр, Наталья Николаева журналист пулмасан та, вӑл Чӑваш Республикин журналистсен пӗрлешӗвӗн бухгалтерӗ, ырӑ ӗҫрен аякра тӑрса юлмасӑр кашни ҫул ҫак скверта пӗрер йывӑҫ лартать. Анчах ҫут ҫанталӑка сума сӑвакансем ҫак тӗмсемпе кӑна ҫырлахасшӑн мар. Малашне журналистсем хӑйсен скверӗнче чечек лартса клумбӑсем тӑвасшӑн тата илемлӗ ҫутӑ юписем лартса ҫӳп-ҫап пуҫтармӑшсем вырнаҫтарса лартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Ольга Алексеева, Александр Петров. Паян наци библиотекинче ӗҫченсем вулакансенчен те ытларах пулчӗҫ. Республикӑри ҫамрӑк библиотекарьсен иккӗмӗш форумне 100 ытла ҫын килнӗ. Вӗсем вулавӑшра ырми-канми тӑрӑшакансем, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа кӑларакансем, ваттине те вӗттине те кӗнекепе туслаштаракансем. Хӑй вӑхӑтӗнче Дмитрий Лихачев академик библиотека культурӑра чи кирлисенчен пӗри. Вӑл пурнӑ чухне халӑх та пурӑнать, вӑл пӗтсен аваллӑх та, пуласлӑх та пулмасть тенӗ. Ҫак шухӑша форумра тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра кӗнекесем пурнӑҫри пӗлтерӗшне ҫухатса пыни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакна шута илсе библиотекарьсем тӗрлӗ мероприяти ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ, ыркӑмӑллӑх проекчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сусӑрсене тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене, пӗччен пурӑнакан ватӑсене пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен килне ҫитсе кӗнекесемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмах май, Элӗк районӗнчи Ураскилт библиотеки ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн аваллӑхӑн чӑн-чӑн управҫи. Вӑл тӑван халӑхӑмӑрӑн ҫепӗҫ чӗлхине, йӑли-йӗркине халӑхра саракан тата чӑвашлӑх туйӑмне кашнин чӗринче вӑратакан центр пулса тӑнӑ. Альбина Козлова библиотекарь ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, вулавӑшра ял шӑпине, ҫамрӑксемпе тата хӗрарӑм кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ статьясене, кӗнекесене ушкӑнпа вуласа сӳтсе явасси йӑлана кӗнӗ. Хӑтлӑ та ӑшӑ вулавӑша халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ял библиотекине халӑх ҫӳрет, ачасем те ҫӳреҫҫӗ, ватӑ ҫынсем те. Акӑ ватӑ ҫынсен библиотека ҫумӗнче пӗрле ларса калаҫар-ха кружок ӗҫлет. Ачасемпе ачасемпе кружок ирттеретпӗр, Всезнайка ятлӑ кружок ӗҫлет. Ял халӑхӗ кӗнеке вулама пӑрахнӑ тесе калас килмест. Ял халӑхӗ ытларах чӑваш кӗнекине вуласшӑн. Библиотекӑра 18 ҫул тӑрӑшакан Альбина Павловна хӑйӗн ӗҫне лайӑх пӗлет. Иртнӗ ҫул вӑл тӑрӑшнипе ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӑлкуҫсене тупса палӑртнӑ. Вӗсене йӗркене кӗртме ял ҫыннисем те пулӑшнӑ. Тӗпчев ӗҫне вӑл республика шайӗнче иртекен 21-мӗш ӗмӗрти вулавӑш конкурса ярса панӑ. Сумлӑ жюри унӑн проектне пысӑк хак панӑ, ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗртнӗ. Пирӗн тӑрӑхра паллӑ ҫӑлкуҫсем нумай. Вӗсен ҫичӗ ҫӑлкуҫ, ҫичӗ ҫӑлкуҫран иккӗшне тупса палӑртнӑ. Пӗр ҫӑлкуҫӗнчен те унта чӑнахах та шыв питӗ сиплӗ тесе палӑртнӑ. Шупашкарти специалистсем тӗпченӗ. Пирӗн паллӑ хамӑр тӑрӑхри краевед вӑл Терентьев Гурий Константинович, вӑл та ҫак ӗҫпе нумай ӗҫленӗ. Форум вӑхӑтӗнче курав ӗҫлерӗ. Унта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Воронова та хутшӑнчӗ. Библиотекарьсене вӑл хӑй хатӗрленӗ чӑваш хӗрӗсен ҫи-пуҫӗпе, тухьясемпе, хушпусемпе тата куҫа илӗртекен пуканесемпе паллаштарчӗ. Тӗплӗнрех пӗлес текенсене кӗнеке вулама сӗнчӗ. Пирӗн ҫутӗҫ министерстви ятарласа ялта ӗҫлекен ӗҫченсем валли ман пособине кӑларчӗҫ ӗнтӗ Зинаида Воронова «Чувашский национальный головной убор украшений». Ку вӗренӳ вӗрентӳ материалӗсем ҫинче эпӗ хамрӑн виҫӗ этнографиллӗ ушкӑнти чӑваш тумӗн хатӗрӗсене кӑтартатӑп. Кунта ӗнтӗ анатри чӑвашсен пуҫа тӑхӑнмалли капӑрлӑхсемпе кӑкӑр эрешӗсем, анат енчи вирьялсен пӗтӗмӗшле илсен паянхи кун эпӗ мӗнле фольклор коллективсене, уйрӑм солистсене тумлантаратӑп, ҫав ӗҫ хатӗрӗсем вӗсем ҫак вӗрентӳ альбомӗ ҫинче пур. Форум ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Вӑл икӗ кун пырать. Ҫак тапхӑрта библиотекарьсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ, ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫамрӑксемшӗн форум таса ҫӑлкуҫ евӗр. Вӗсем тӑван тӑрӑха ҫунатланса ҫитессине, тӗп хулара илнӗ пӗлӗве пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшассинче иккӗленӳ ҫук. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Кӗҫех чӑвашсене тӑван радио хумӗ хӑйӗн сассисемпе савӑнтарма пуҫлӗ. Ҫӗнӗ радио эфира тухиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫӗнӗ радио ҫамрӑк эстрада юрӑҫисен конкурсӗпе уҫӑлӗ. Чӑваш эстрада юрӑҫисен ротаци кастингӗн пирвайхи тапхӑрӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ теҫҫӗ экспертсем. Унта пултаруллӑ чылай ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Хӗрсемпе каччӑсем тӳресем умӗнче кӑмӑл тулли юрламашкӑн кӑштах хумханчӗҫ пулин те хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӑрӑшсах паллаштарчӗҫ. Часах тӗп хуламӑр ҫийӗн эфирта янӑраса каймашкӑн тивӗҫ тӑван радио йӗркелӳҫисем пулас ҫӑлтӑрсене татах та ытларах суйласа илесшӗн. Ҫавӑнпа та тепӗр кастинг ыран, октябрӗн 17-мӗшӗнче трактор тӑвакансен керменӗн пӗчӗк залӗнче иртет. Пултаруллӑ ҫамрӑксем, шанӑҫӑра ан ҫухатӑр. Чӑваш эстрада уҫлӑхӗн алӑкӗсем сирӗншӗн ыран 15-рен пуҫласа 18 сехетчен яриех уҫӑ пулӗҫ. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗпрен пуличчен. Чипер юлӑр.